Isaiah a lian 61. Zion ading hotkhiatna thupha hoih. Gimna a thuak mite tungah thuhoih a puak dingin Topa in kei hong teelin hong sawl ahih manin keima sungah Topa Pasian Kha hong om hi. Lungsim kitamzante a damsak ding, salin a kimante tungah suahtakna thu a gen ding, a kikhum mite adingin thongkong a hong ding. Topa in a mite honkhia-in a galte a guallelhsak ding hun a tunna thu a gen ding. A thum mi khempeuh a hehnem ding. Amaute pen a thuman mite kici-in amah a kiminthansak theih nadingin Topa in a mite kem hi, a kicih theih nadingin Zion ah a om a dah mite a lungdam nading, a lungkham mite in phatna la a sak theih nading, a lunggim mite in Pasian a phat theih nadingin amah in kei hong sawl zo hi. Amaute in tanglai-ah a siasate lampha kik ding uh a, a kisia maisate dingkiksak ding uh hi. Amaute in khang tampi sung a kisia maisa khuapite puahkik ding uh hi. Gamdang mite in na tuuhonte uh hong kepsak ding a, khual mite pen note lokho le lenggui puahte hi ding uh hi. Ahi hangin note pen Topa siampite hong kici ding a, mihingte in note pen i Pasian nasemte ci-in hong gen ding uh hi. Minamte hauhna teng note in na ne ding uh a, amau hauhna teng note in na kisaktheihpih ding uh hi. Note maizumna tangin nopsakna a zah nihin na ngah ding uh a, note mindaina tangin no ngahna sungah na lungdam ding uh hi. Tua ahih ciangin na gam sung uh ah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen tawntung lungdamna hi ding hi. Bang hang hiam cihleh keimah Topa in thutang deihin mi nate suhna le khialhna ka mudah hi. Amaute tungah amau thaman thuman takin ka pia ding a, tawntung thuciamna amaute tawh ka bawl ding hi. Amau suan le khakte pen minamte lakah kithei ding a, amau tu le tate pen mite laizangah kithei ding hi. Amaute pen Topa in thupha a piak mite hi, ci-in a mu mi khempeuhte in thei-in sang ding uh hi. Topa hangin nakpi takin ka lungdam ding a, ka Pasian hangin kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cihleh zipipa puanhoih tawh kizemin, mothaknu a suang manphate tawh a kizep mah bangin, amah in hotkhiatna puan kei hong silhsakin, thumaanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi. Bang hang hiam cihleh leitung in a dawn mengsakin, huan in a kituhte a posak mah bangin, Topa Pasian in minam khempeuh mai-ah thumaanna le phatna a pokhiasak hi.